23rd August 1984 nishimi TTA ADC chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungrenani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni shepruwi thangmungni bwkhaktwi kuchugo kasarui telangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiui do pharakhrnani thanglai suthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kwbangma samung rokno tangui kuchugo telang thangnani bagai TTA ADC songchajakha जों शुरुआव चीनी बरक रकनी बागै ताई तिनी नियो कथार सालो जों चीनी दफा हामक्रायनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।